Video katalani bagai tei muk channel subscribe khairodi tei subscribe khaimani logo all ni gana ni bell button hain hai click khairodi tamni hinmala ang video katal upload khaimani logo ni mobile notification Baba ang bazar thang phaira do an ka liro kring tongbaila ha Bazar thangnai ingkha akong mas rok thuwi thangdi hai angkala police bai romjaknai tabo corona virus bemar ni bagui police rok naichombui tongo je mas thuyano angka rombu tei fine thuyano ko 200 taka ka rongui tongo mohai ang mas rok trang ya corona virus no ang bisa salia mas lang ya khas thangnai ang sakla bwsa kok khanaya tang mas tui thangdi ani kok khanaya gal nang roja akrong tongna je logo sojak nai si sojak pha tong snai je lo corona virus no ang bisa salia ru sakla bwsa kok na yata beza bezang tong ne kya